Aspettate un momento, signora. Va bene. Pronto? Io mi sono fatto sotto. Io mi sono fatto sotto. io. Guarda che ancora a me si è stato sordo. Pronto? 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 Sì? Buonasera Giuseppe, io vorrei diventare un socio di Radio Cocciolli. Come posso fare? Uscite fuori. Mortima! Pronto? Fuori. Bambino. Pronto? Pronto? Bambina? Beh, Sì? io mi... Vabbè, buona. andiamo. Austacchio, buonasera. Cornuto! Tu e tutti e pecore che ti Pronto? Rob P, Sì, ma avete che una ruota mai io stai fuori, forza, ma auxilia. Esce fuori. Non hai capito, ma è terra, è una femmina seria, è la femmina più seria che ci esiste. Non è una zoccola come il sole vostro o come il mamma vostra. Questa è meglio che si chiarisce. Pronto? Io vi chiedo scusa, ascoltatore, non, non pensavo mai che non morda di chissà che sono stato ancora ah, lontano da quella country della madre. Ma che scusa di gente, vabbè. Ma io non mi voglio rifinire di più, baciare. Vabbè, per fate finire, Vero guarda è, che senti. Come Di dove era? la madre si doveva abortiscere a fare via quelli chissà. Ma dove abitava? La madre si doveva abortiscere, guardate. Ah, Don Peppe, Come? vi volevo dire una cosa. Sì, Io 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 chi sta mamma ti faceva, eh? E pure mamma, io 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 Ma ci parevano due signori stu di merda. Faccio cacare la Ma che sono i mariti a gente.